Чӑваш Енре шыва кӗмелли тапхӑр пуҫланнӑ пулин те, сивӗ пулнӑран юханшывсемпе кӳлӗсем хальлӗхе ҫителӗклӗ ӑшӑнса ҫитеймен, асӑрхаттараҫҫӗ ҫӑлавҫӑсем. Ҫакӑ мӗнпе хӑрушӑ? Республикӑра ӑҫта чӳхенсе хӗвел айӗнче пиҫӗхме лайӑхрах тата каннӑ вӑхӑтра инкек ан тухтӑр тесен мӗн шута илмелле? Кун пирки манӑн ӗҫтеш Ирина Николаева республикӑри пӗчӗк калӑпӑшлӑ кимӗсен инспекцийӗн тӗп патшалӑх инспекторӗнчен Герман Майковран ыйтса пӗлчӗ. Герман Геннадьевич, кӑҫал ҫу уйӑхӗ сивӗ пулчӗ. Шыва кӗмелли тапхӑра вара яланхи пекех ҫӗртме уйӑхӗнче пуҫланӑ. Республикӑра юхан шывсем ҫителӗклӗ ӑшӑнса ҫитнӗ. Шыв температури паянхи куна синоптиксем калаҫҫӗ 13 градус ҫеҫ. Шыва кӗрмешкӗн, кӑмӑллӑ пулмашкӑн инкек-синкек ан пултӑр тесен 18 градусран ытла шыв температури пулмалла. Ҫанталӑк ӑшӑтнӑҫемӗн, шыв ӑшӑтнӑҫемӗн халӑх пуҫтарӑнать ҫыран хӗрринче шыва кӗрмешкӗн. Сывлӑш температури ӑшӑ пулсассӑн та, шӑрӑх пулсассӑн та шыв температури ӑшӑнса ҫитнӗ пулма пултарать. Шыва кӗрме пулать теме май пур. Анчах та шыва кӗрсессӗн, шыва чӑмсассӑн, аялла кӗрсе кайсассӑн унта температури 5, 7, 10 градус ҫеҫ. Ҫавӑнпа та шӑмшак та туртса илме пултарать, темле инкек те пулса тухма пултарать. Пляжсемпе ятарлӑ канмалли вырӑнсене чылай малтан хатӗрлеҫҫӗ. Хальхинче район-хуласенче ҫыран хӗрринче пулмалли лаптӑксем ытларах тирпейленӗ. Унта канма кӑмӑл тӑвакансене хӑрушсӑрлӑх енчен мӗнле майсем туса панӑ? Республикӑра пирӗн 13 пляж хатӗрленӗ. Шупашкар хули, Ҫӗнӗ Шупашкар, Куславкка, Сӗнтӗрвӑрри хулисем тата Сӑрӑ юханшыв ҫинче Етӗрне хулинче пляж пулать. Вӗсем хатӗрленӗ ӗнтӗ, ҫынсем унта ӑшӑ кунсенче канаҫҫӗ. Унсӑрӑн пуҫне ялсенче республикӑра 128 вырӑн хатӗрлеҫҫӗ. Ятарласа шыва кӗрсе тухса ҫыран хӗрринче кӑмӑллӑ канса илмелле пултӑр тесе. Ҫак вырӑнсенче, ялсенче ӗнтӗ Чӑваш Республикири ҫӑлавҫӑсен службин водолазӗсем шыв тӗпне тӗрӗслерӗҫ, суранмалли япаласене унтан пуҫтарчӗҫ. Ҫавӑнпа та ҫак лаптӑкра, шыв лаптӑкӗнче шыва кӗме пулать. Тата 2 метр тарӑнлӑшлӑх шыв лаптӑкне ятарласа хатӗрленӗ буйоксемпеле ишсе каймалла мар ун урлӑ ӗнтӗ. Ҫыран хӗрринче лаптӑксем хатӗрлеҫҫӗ. Ҫак лаптӑксем ҫинче скамейкӑсем пулаҫҫӗ, сӗтел, кӑштах ларса канма вырӑн пултӑр тесе. Тата тумтир улӑштармашкӑн ятарласа кабинкӑсем хатӗрлеҫҫӗ. Пирӗн республикӑра иртнӗ ҫулсенче ӗнтӗ 85% кам шыв ҫинче путса вилнисем, вӗсем ялсенче ятарласа хатӗрлемен вырӑнсенче шыва кӗрнӗ чухне путса вилнӗскерсем. Ҫак вырӑнсене эпир хатӗрлетпӗр. Ҫынсем кунта нумайтарах пуҫтарӑнччӑр, пӗрле шыва кӗрччӗр. Кампа та пулсан инкек пулса тухрӗ пулсассӑн, юнашар канаканнисем, юнашар шыва кӗрекенсем, вӗсем пулӑшаҫҫӗ ӑна. Кашни ҫул чылай ҫын шывра путса вилет. Мӗнле сӑлтава пула инкек сиксе тухать? Путса вилнисем 25 проценчӗ статистика каланӑ тӑрӑх, ӳсӗр пуҫпа пулнӑскерсем. Ачасем, иртнӗ ҫул эпир 5 ача шыва кӗрнӗ чухне путса вилсе вилнисем пулчӗҫ ӗнтӗ. Ачисем шыва кӗрнӗ чухне аслисемпе пӗрле пулса, анчах та куҫран вӗҫертнӗрен тимле пӑхман ачасене шыва кӗрнӗ чухне ҫавнашкал инкек пулса тухрӗҫ. Вӑхӑт тупас пулать, мӗнле те пулин ачасемпе пӗрле ҫыран хӗрне кайса шыва кӗрсе уҫӑлса илмешкӗн. Пӗлтӗр эпир ҫанталӑк питӗ шӑрӑх тӑрчӗ. Эпир ҫуллахи тапхӑрта республикӑра 34 ҫын путса вилнине шутласа. Кӑҫалхи тапхӑра илсессӗн, пӑр кайса пӗтсессӗн, шыв ҫинче эпир республикӑра 6 ҫынна путса вилнине шутлатпӑр. Пурте пулсан шыва кӗрнӗ чухне мар, хӑйсене тимлӗ тытмасӑр пулӑ тытнӑ чухне ӳсӗр пуҫпа шыва ӳксе каялла тухаймаҫҫӗ. Ҫавнашкал самантсем пирӗн 6 тӗслӗх пулчӗҫ, 6 ҫын путса вилчӗҫ. Кимӗпе ҫӳрекенсен мӗне шута илмелле? 2014 ҫултан пӗчӗк кимӗсемпе инкек-синкек пулман. Инкек-синкек пулман тата чылайрах ӗнтӗ пӗчӗк кимӗсемпе ҫӳренӗ чухне ҫынсем путса вилни пулманччӗ. Ҫак патшалӑх пӗчӗк кимӗсен инспекцийӗнче миҫе ҫын ӗҫлет тата ҫителӗклӗ-и ҫак ҫынсен шучӗ? Камсемпе пӗрле хутшӑнса ӗҫлетӗр, рейдсене мӗнле тухатӑр? Пирӗн инспекцинче 45 ҫын ӗҫлет. Вӗсем хушшинче 28 инспектор. Пирӗн инспекторсем ҫителӗклӗ, пӗчӗк кимӗсем пур, хатӗрсем шыв ҫинче ӗҫлемешкӗн ҫителӗклӗ. Ҫавӑнпа та 28 инспектор эпӗ каларӑм ӗнтӗ, Сӑрӑ юханшывӗ, Атӑл юханшывӗ ҫинче пӗчӗк кимӗсене хытӑ тытсах тӑраҫҫӗ тата унсӑрӑн пуҫне пӗтӗм республикӑра шыв ҫинчи хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхса тӑрмашкӑн ҫынсемпе нумай профилактикӑллӑ разъяснительный ӗҫсем ирттереҫҫӗ.